ก็จะมองมาที่ตรงนี้บ้างก็มีนะคะ แต่ว่าจะไม่เจาะจงพูดตรงนั้น โอเคเลย Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq lafkhoer arlawr, nymrcif khawfni yawqha navluf nae parya mawr dzoer-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawr nymrcif ngaq-anr bae ตื่นเต้น nya arlawr, ตื่นเต้น nya. Aqjeq nga nar gar TikTok pawjir ni-eu ngaq-euq nae live taqle arlawr nar, yawmuiq jeq nga laer noeq nae teulof live jeq pyeuf heu ardanq bae pov lawr. Teumirnae aerkhawfni heugar nar maqmawr lar arlawr, garjer paw baftaq taqle. Nymrcif arlawr mircif khawfni yamawr ma. Aerkhawfni arlawr nymrcif jir ni-euq ngaq maeqpyawq parya mawr nga siq lawr lawr, maqdaev lar siq laer tov noeqtmq ma arlawr, dawqcawq puq ma de arlawr. Laf-anr dzeur-eu deuq yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif arlawr, tiq ghaq tirghaq satsaf ghae-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Nymrcif nar arlawr garkawv uqdzan taqtaq-awr nae PowerPoint jir jav-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Nymrcif ghaq yurgeuf lar-eu heu nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr nymrcif. Ghawqmya pov Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aer ngae aer ma. Aqjox-aer jaceuq-eu aqjox-aer aqgeu jeq laer lawr tov lof-aer noeq mya. Aerkhawfni nymrcif ngar jir ni-euq aer ma. Haeq laer yaerbof ardeuv baenae ghoe-awr nae aer ma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawr nar teumirnae-euq nymrcif arlawr tiq ghaq tirghaq satsaf-awr nae กดไลค์ กดแชร์ laer aer geuf ma lawr arlawr. Aqsur ghaq lar-anr dzeur-eu nar tif laer toeqnaeq laf nya taef-a de arlawr. Nymrcif heumir nar beu วันอังคาร ngae mir nar beu lawr yawmir navluf jav nga lawr jav beu. Aerkhawfni haeq heu nga ardanq bae-euq รายการ lawr, yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq hmq nar teumirnae-eu laf-anr dzeur-eu nar tif laer toeqlaf nya taef-a de arlawr. Nar hawr nae tersar gaqlar mya lor aqjeq lor laer ngaq-anr bae tiqpov aernoeq naeqlaf de arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar nymrcif hawjeq lawr มือถือ ngaq มือถือ maqwar nya arlawr. Ok, nar teumirnae nymrcif arlawr haeq gar danq maqbae minav-aer arlawr aqkar no guiqlanq jir sharmawf mya aerkhawfni gar hawr ma arlawr. Aqjeq nga, jaqnan jaqnan-aer dawqcar khoer bymr geufmawf nya. Dawqcar aqgeu bymr-aq, dawqcar khoer jeq jaq guiqsiq aqgeu bymr-a laer tiqpov yawmaf maf-aer tiqpov bofnaeq le siq de arlawr. Aqmeq aqmeq. Tiqjeq maqngaeq-aq siq de arlawr. Aqmeq dzer de. Or nymrcif anrlar yawkawr nga de arlawr nymrcif nymq-mr arlawr yawshuif shuif-aer lar-anr deuq-anr bae dawqcawq tiqpov par puq ma. Mircif ngaq maeqpyawq mawr law hawr khawf nymrcif khawfni ngaq maeqpyawq tiqpov hawma siq arlawr maqdaev lar siq laer noeqtmq ma de arlawr. Teumirnae TikTok paw hawluf deuq khawfni dawqcawq puq ma de arlawr. Dawqcawq puq ma narhaq luf ma de saq ma. สวัสดีค่ะ พี่สาว โอเค สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma de. Ok, nymq-mr aryamq lafkhoer aer ma nymrcif nar haeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ภาษาไทย pawnae aernar beu ขอบคุณพระเจ้า การขอบคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า eu teulof zmq nya nga lawr. Aerkhawfni nymrcif PowerPoint lafkhoer bae ภาษาไทย khawf-anr lawr. Aerkhawfni ngar aqkaq nae, aqkaq nae-euq ghaq yurgeuf ma arlawr. Ngar aqkaq ngaeqjeq ma hawr nae tiqpov nav tiqdawq nav ภาษาไทย khawfni yuf-anr laf taef-a arlawr. Ok, comment tiq haeq guiqlanq ma lawr. Yawnyir baenae tiq haeq dawqkaq aqdui ha อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ Jan-eu jeq-anr ngae, awr, jan-eu jeq-anr ngae dawqcar-eu bymr laf. Dawqcar-eu bymr, aqyawf deuq dawqcar yawshuif ghaqshiq nar, tsartsaq-euq jir teunar maqmyanr saef lawr nar teu, aqda saqlaq lor nae yurdov laf nar, laer cardov-awr nae maqyurdav taq siq hawr ngae nan, mirnan huiq nan jawr-anr baenae nmr-aq, teugar uqduq tanqnymr baenae dawqcar pirsaeq damq ngae lawr. Heugawr baenae car-eu taef-a siq lawr. Teumirnae-euq aqdui haq geufmawf nya laer aernar, aqjox janrpaq nga laer, yawkawr kawr-aer cardov nae yayur davlar nga lawr lawr. Aerkhawf nymr-ar maqjav siq de aerlawr, iqbax sharpyaeq ma de. Aqkar nawr jav ngae aernaeq lar ma, javlar dzeur maeq de laer lawr. Nar hawr nae ardanq heulof-aer bae mawf mir-a arlawr, guiqlanq bishar caw mawf jeq jav nar aqkar nawr yurlaf-awr nae bae nya, yurlaf-awr nae-euq aer ma, sharcaw naeq nya taef arlawr. Ok, dawqcawq puq ma de aqnyir, aqnyir-or nymrcif khawf narhaq lar maqde. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr, guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma. Ok, marnymq-anr haeqgar arlawr danq maqbae minav-aer aqter guiqlanq shar ma arlawr, tiqha nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-euq arlawr. Miqyaer ngaqha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq, mqbae mirbae bae-eu Miqyaer pyeuf-awr nae, ngaqha-euq daefzir-anr bae nae aqmyanluf, nawr ngaqha-anr bae bae taef-aer maqloq ni-eu bosav naeqlaf luf-eu Miqyaer pyeuf mae. Hawr nae khoernav maqtser nawr bibuq ir naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-awr hae ngaqha yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-awr nawr jawr nae par sheuq naeq siq nymrcif Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq lafkhoer nawr garkawv uqdzan heudzan heu hmq lafkhoer bae nae Miqyaer-awr nawr nymrcif ngaqha-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-awr nae, ngaqha nae maqghov siq maqghov shaw nya paq-aer jav-euq ngeur nar khawf, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar Miqyaer-awr nawr jawr nae sheuq naeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae nymrcif lafkhoer danqbae ghanrcae sarsaq keuvni nawq lafkhoer par anaeq maqsiq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Arlawr, nymrcif haeqgar hawlar ma. Comment, comment aqter gui-a siq ma arlawr. Bardeuv-awq ni boftaq nga deuq lawr. แปลเป็นไทยได้ไหม อ๋อ แปลเป็นไทยได้ไหม คืนนี้นะคะ เดี๋ยวจะปนๆ แล้วก็พูดเนาะ โอเค ขออ่านคอมเมนต์ก่อน โอเค อ๋อ yamae de, dovlar ngae, dovlar gar keuvni dawq ma de noeqmuiq ma. Ok, guiqlanq huiqma de lawr, dawq naeqlaf lawr. Narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma de. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de. วันนี้อาจารย์ทำทรงผมสวยค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ที่จริงผมอันนี้ไม่ได้ทำนะคะ เป็นผมธรรมชาติเนาะ แล้วก็ตื่นมาหวีผมก็พอแล้วนะ แต่ว่าคิดว่ากำลังจะ taeq laer lawr, taeq-eu laer laer tov noeqnoeq jawrle jeq mirnae nar, yawmanr nya lawr, yawmanr nya. Ngaq-euq jaqkanr garkawv jeq ngaeq ngae par jawrlar mae. Or, pray from Aqkaq aqjeq laer teu. In Lao maqsiq, teudawq maqgui nya nya. อธิษฐานเผื่อให้อาข่าในลาวได้รับความรอดพ้นจากนรกบึงไฟ lawr. โอเคค่ะ เดี๋ยวจะติดดาวไว้ให้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวจะกลับมาอธิษฐานเผื่อเนาะ โอเค teumirnae ถ้าใคร สำหรับคนที่ดูอยู่จาก TikTok ก็สามารถเขียนสิ่งที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อได้นะคะ ใช้เวลาในการแบ่งปัน 1 ชั่วโมงนะคะ โอเค โอเค Aqdui ha danqbae mar de arlawr. Nymrcif Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aerlawr heulof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr aqdui ha. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq laer ngae aqdui ha haeq gar bofdav laf-awr sher. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya paq-aer ghae-eu aqjeq jav nya laer lawr. มีอะไรที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าไหมคะ สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้ว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไร Miqyaer guiqlanq-anr aqjeq garkawv-anr tafler-awr nae jaceuq le laer lawr. Aqjeq jaceuq paq-aer jav ler heu haeq nymr noeq haw, nymr noeq de ngar ngaeq ngaeq-aer jawrkaq-anr bae, noeq noeq-aer jawrkaq-anr bae nawr bofdav laf-awq. Dzeurlaf ngae urbar-euq bofdov laf bofdov laf-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer maqaer khawf geuf nya taef-a. Iqnan aryamq lafkhoer aqjeq yamawr laf, iqnan Miqyaer nae aqjeq cawba naeqlaf, Miqyaer aqjeq aqgeujeq-anr nae sheuqghae naeq bibuq ir naeqlaf laer lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer nya paq-aer, nawr daefzir-anr bae aqjeq jav nya. ที่จริง ngar หัวข้อ lo hmq ghaq bif haw dzeur maqde. Nar aerkhawf ni aer ma, yurlaf-awr nae tiqpov ghaq par yurgeuf lar maqsiq arlawr. Armyav pov khawf aerkeuv ngae tiqjawr yawshuif shuif laer ghaq zalar-eu jeq jav mya. Teumirnae-euq nymrcif jir ni aer ma, aqgeujeq nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-euq nawq daefzir-anr bae nae arlawr, nymr arlawr lawr-aer bofdav laf nya taef de. Arlawr, nymrcif haw ir ma ma-aer arlawr. Ok, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqjeq tiqdawq jav nga lawr. Dawq le dawq, guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma laer aer-eu dawq teudawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aer ngae tiqjawr guiqlanq huiqma laer yawawq laer ya aer nar dawq teudawq pyeuf nga lawr. Arlawr, nar teudawq taef maqngeur khawfni jav taef-a. Mr-eu shar-eu pawnae guiqlanq huiqma laer aernaeq-eu jir jav nga lawr arlawr. Teumirnae haeqdawq le dawq tiqdawq pyeuf nga, guiqlanq huiqma, ขอบคุณพระเจ้า laer lawr. Nar guiqlanq huiqma laer aer ngae aqgeu jeq gharduq guiqlanq huiqmawf nya laer haeq-eu gawr nga nar danqbae lar arlawr. Haeq gar tiq ghaq bofdav laf nga. Ok, heughaq aer nya-eu ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่ให้เราใช้หายใจฟรีครับ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ นะคะ อากาศที่หายใจเนาะ ฮะ หมายถึงอากาศที่หาย ngar ngaeqtsaq maeq-awr อากาศที่หายใจ โอเค อากาศที่ให้เราหายใจ ให้เราใช้หายใจ เออ นั่นแหละ เนาะ ผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆ มันเกิดขึ้นกับชีวิตผม ขอบคุณพระเจ้านะคะ ดีมากค่ะ โอเค taqjav nar aerlaf siq de arlawr. Aerlaf nya taef de lawr. Saf yawf ngaef-aer yaghawr-euq mae. Heughaq jeq saf yawf ngaef-aer yaghawr-euq gar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aermawf geuf nga lawr. Nar ir tiq ghaq aer-eu ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกมีกินมีใช้อย่างไม่ขัดสน jeq arlawr. โอ้โห เป็นคำที่ดีมากๆ นะคะ มีอีกไหมคะ Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dovdov-aer yadaef-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma jeq. โอ้โห ดีมากนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ โอเค สามารถพิมพ์ขึ้นมาเรื่อยๆ ได้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะ Nawq nae tov lof bofdav laf-euq teu lawr. Nawq-eu gharduq guiqlanq huiq taef maqngeurni, aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf nya. Ok, haeq nymr hawtsaf le ma nga nae laeqhmq laf taq-eu guiqlanq huiqma laer aer nya paq-aer aqjeq jav nga laer lawr. Laer uqshawq pawnae turdov ler-eu taf nae iqnan nan gani aqkar nar uqcif yufkhav-aer ngae keuvni aqjeq jav-eu paq nga laer. Ok, hawtsaf-aer ma. Ok, ngaq nae laeqhmq taq-euq gar hawngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq huiqma. Awqshoe aqdui ha ghawqmya bofdav laf nga lawr. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอากาศที่มีให้เราหายใจ มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ laer tov lawr lawr. Nar teumirnae-euq สวัสดีค่ะ Teumirnae-euq haeq gar arlawr, Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq huiqma laer aer nya paq-aer, nymq-mr nawr bof-eu maqdan nar khawfni arlawr lof-aer bofdav laf nya taef-a lawr. Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqjeq guiqlanq huiq khof ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer paq-aer jeq jav nya laer. Aqdui ha yawawq laer yawnoeq dov-a ngae tiqjawr, aqyawf lafyaq-anr bae kamq shir-euq garkawv-anr tafler-awr nae guiqlanq huiqma laer aernaeq nya-eu tiqjeq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae nymrshawq uqshawq paw turdov le taf nar, aqdui ha maqnoeq keuv haw-eu maqsiq. Tiqdeuq nar noeqkeuv haw-awr janrluf khawf jawr paq arlawr. Turdov le shawq nar, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma, nawr Zaqyo Yeqsur arlawr, lafyaq-anr khoertav ngaq-euq gharduq bi kamq shir-euq mirnae heu tiqjeq arlawr. Ok, haeq gar haw nar, heu nar การ์ตูน pyeuf nga lawr arlawr, การ์ตูน. Nar teumirnae-euq yuqduq yuqyar garkawv-anr tafler-awr nae nawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laq? เราเคยขอบคุณพระเจ้าสำหรับเตียงของเราไหมคะ มันคือสิ่งที่น่าขอบคุณนะ Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer dur jeq pyeuf-a de teu arlawr. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma ngaq-euq yuqyar gharduq, ngar mircif laer lawr, nymrcif yayuf ni haeq heu javluf-eu mirnae laer lawr. เมื่อไหร่ที่เราขอบคุณ aqgeu ngae maqkaq aqdui jaceuq ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae, aqdui javluf-eu jeq-anr nuikhanr shirlar diq ha arlawr. Hawtsaf ghae ma. Nuima garkawv-anr tafler-awr nae arlawr, gaq-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma arlawr, gaq-eu jeq arlawr, javluf-eu mirnae aqgeu deuq gaq-eu jeq, nawq-eu gaq-eu jeq lawr, ก็คือ Miqyaer-euq gaq-eu jeq javluf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Naq hawr nae nawq-eu gardzer jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nawq-eu gardzer jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. ขอบคุณพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ที่ยังมีแสงส่องนำทาง jeq arlawr. Ok, teumirnae arlawr, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghawqmya jeq javlar arlawr. Nar, ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ทันเนาะ โอเค ขอเจาะจงตรงนี้นะคะ Hawtsaf-aer kar-euq, nawq-eu garjir jawr tsawrhaq deuq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, aqjox jaceuq, nawqma nawqda gharduq lawr, nawq aqyuif nawq aqnyir gharduq lawr, nawq-eu garjir jawr-eu nawq-eu gar mrcawq deuq gharduq lawr, cawq deuq gharduq hawr nae dzaqdzaq dawrdawr gharduq, dzaqdzaq dawrdawr gharduq nawr-aq ghawqmya ghaq guiqlanq shar-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf mae ngeur mae-a. Teumirnae-euq aerma, hawqdzaq harcuiv hawq smq byawr, aerma hawq smq byawr dzaq nga teu arlawr. Hawq smq byawr dzaq ngae smq byawr luf guiqlanq shar arlawr. Heu nawr-aq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqdui shar mae lawr. Heu nar aqmyaq myaq ni nawr teu hmq nawr-aq janrluf mae laer tov-aer noeq mya nga arlawr. Nar teumirnae yawmuiq mae de arlawr. Guiqlanq huiqma laer khof nae hawr nae nawq-eu jawrduq jawryar gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nawr haiq laer janr haw maqsiq. Nawq-eu nymr tiqjawq laer cancan-aer guiqlanq shar caw haw jav ma laq? Yaerdawq khawf nymr bae tiqkhof tiqpov harcuiv-eu tov janrluf le arlawr. Laer zaq nymr heugar jawr nga lawr, zaqdeuq yaerbof dzaw deuq nar gar mrcawq deuq laer gmq ler-awr nae, nar aqma nae laer gmq ler-awr nae, laer dawqcar car car-aer lawr, กำแพง kharjav gar laer aqlaf bafdav bafdav-aer, ตึก kharjav gar aqlaf bafdav bafdav-aer, ของเล่น kharjav gar aqlaf bafdav bafdav-aer lawr, laer zaqdeuq hawmuiq bimuiq saflar yawqgar navluf aqlaf bafdav bafdav-aer guiqlanq shar le. Nar teu sharnoeq hawngae, uir, aqcawq sharnoeq nar de, ไร้สาระ tov noeq-aq, tirciv maqngeur-a arlawr. Teu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer jeq pyeuf-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de haeq-eu deuq gharduq nar heu bosav naeqlaf heu javluf-eu mirnae, heu nymr heu nymr javluf-eu mirnae laer lawr, guiqlanq huiqma ngaq-euq jawrduq jawryar gharduq nar nawr nae nawq-eu nymr maqjav law nar khawfni, nawr nymq-mr aqgar jawrluf le. Nawr aqgar jawrluf le laer nawq-eu jeq nawq-euq mrmyawq-anr baenae aqlaf bafdav bafdav-aer guiqlanq shar-awr aqyawf-eu guiqlanq-anr bae jaceuq nya. Arlawr nar teumirnae, heu nar Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma laer yawtir yawtawv-anr nae aqyawf-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni haeq heu nar aqdui nymq-mr aerdov nya jeq pyeuf nga nar ghawqmya ghaq aerlaf nga heugar arlawr. Aqmyani jav maqsiq nga arlawr, bardeuv jir bof duidui ngar de arlawr, guiqlanq huiqma. Irtsaq ghae ma. Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer ya jaceuq-a. Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer ya jaceuq-a. Aqdui baenae sharnoeq laf mya. เราขอบคุณพระเจ้ายังไงดี เพื่อจะให้พระเจ้าพอพระทัย Ngaeqkhof lef ngae tiqjawr Gaqirnav hawr nae Aqbeqlav garkawv, aqda hawr nae irbaf-euq zaq lawr. Aqyawfnyaf nmr Gaqirnav ghaq nar, aqjeq laer Gaqirnav ghaq nar aqyawf arsiq arluv aqyawf nae kataq-euq yur nae le-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le mae lawr. Miqyaer-anr bae lawrnaeq ler mae lawr. Nar aqnyir ghaq nar beu Aqbeqlav nga lawr arlawr. Aqyawf nar yawryaq aqyawf nae cu-eu zawrmuiq-eu arlawr laer saef-awr nae Miqyaer-anr bae lawrnaeq mae lawr. Aerkhawf ni Miqyaer Aqbeqlav nae lawrnaeq gar nuikhanr shirjaeq mae lawr. Arlawr nar teumirnae-euq nar hawr ngae tiqjawr Gaqirnav mawr ngae myavnav nav-awr aqyawf aqnyir-anr baenae diqsaef mae lawr. Teu hmr baenae ya aerkhof ngae tiqjawr, Gaqirnav-aer aqyawf jir aerma aqyawf nae kharjav-eu jeq aerma, haeqnymr ya aerkeuv ngae tiqjawr aqdui kharjav-eu jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer maqlof nga lawr. Nar teumirnae Gaqirnav jir aqyawf jir-euq aqyawf jav jeq nae jaceuq ler nga. Aerkhawf ni nuima tiqjeq anr-eu khoer-aq, aqyawf aqyawf nuikhanr maqshir-euq khoer anr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf nae lawrnaeq-eu gar maqhageuf-a laer tov lof-aer taq nga lawr. Teumirnae Aqbeqlav ghaq nar aqyawf nuima tiqbyan tiqlof pi-awr Miqyaer-anr baenae lawrnaeq ler nga. Teumirnae haeq heu nar ardanq bae-eu aqdui ha mawrlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni hae Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer ya jaceuq-eu la laer ngae tiqjawr yaerbof tiqdeuv haw-aer ma. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 18 arlawr. 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อที่ 18 นะคะ สามารถตามไปดูกันได้นะ Nar aqkaq pawnae taef gui ma arlawr. Haeq laer taq nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Teumirnae yaerbof heudeuv jir tiqdeuv aqduimaf-anr bae aer teur naeqlaf-euq jeq pyeuf nga. Yawqjeq navluf lafkhoer jeq. Teumirnae yawtir yawtawr tiqjeq-anr nae aqyawf-anr bae jaceuq ngae tiqjawr Miqyaer aernya-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jeq Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer tov-aer taq nga. Teumirnae-euq aqdui yaerbof heudeuq lafkhoer nae ghaq yurgeuf kar-euq yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqdui yawjeq majeq aqdui javluf-eu tiqjeq nav, arlawr, yuqduq yuqyar aer ma lawr-eu sheuq, ok, haeq gar bae mawr-a nga. Yuqduq yuqyar, yawqha gar jirjawr tsawrhaq dzaqdzaq dawrdawr mrmyawq tsawrhaq-euq kharjav-eu jeq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aer ngae tiqjawr, aernar guiqlanq huiqma laer nuima keuv-awr nae maqaer-eu ngeur nar jir-eu gaq-ir nar nae lawrnaeq-euq lof-aer haeq lof durler nya. Teumirnae nuima keuv-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, yawtir yawtawr tiqjeq nae guiqlanq huiqma, aer heujeq gharduq guiqlanq huiqma laer lawr, yawjeq majeq gar ngaq paertanr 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 paertanq, maqpar tserpav nya pyeuf mya paertanq, tiq hmq jav nga lawr paertanr, ok, hangeur-iq tiq hmq jav nga. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma ngar aqgar ir-awq paertanq hmq heulof-aer gar laer laer saftaq nae, laer saftaq nae pi can ma. Nar khoer, heulof-aer pi can-eu khoer, aer ma. Ghawqmya jeq dawv-anr nya nya, arlawr, yawtir tirlir cawv lawr ghae-eu teu gharduq khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq baqdur nga teu, arlawr, nar yawqcav teu aqma nae shir nae bifnaeq laf de, arlawr, ok. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae, Miqyaer nuima tsaq-euq mae laer taq nga, arlawr, ok. Guiqlanq huiqma laer, arlawr, guiqlanq huiqma laer maqaer nya ni maqngeur nar guiqlanq maqhuiq nya-eu aryamq, haeq heudawq-anr bae ghoflar khof nga nymr pov-a. อะไร หรือว่าเมื่อไหร่ ที่เราไม่สามารถขอบคุณพระเจ้าได้ Guiqlanq huiqma laer maqaer nya-eu aqgeu ngae jav nya dirhaq. Haeq hmq bofdav laf nya mae de, arlawr, guiqlanq huiqma laer maqaer nya ni, maqaer nya ni aqgeu jeq javlar nya, aqgeu jeq baqdanae guiqlanq maqhuiq nya nya, aqgeu jeq anrlar ngae guiqlanq maqhuiq nya nya laer noeq nya. Yawjeq majeq, ok, heugar ngaq nae yurdav laf-eu tsawrhaq heughaq-anr hawngae, arlawr, aqyawf ha arbar yawr janrcar taq ngaq-awr, ไฟแห่งความโกรธ laer boftaq nga lawr, leugar bae teu nar ภาษาไทย nae boftaq nga. Nuima paer ngae, nuima paer ngae, laer lawr, aqjox-aer aqjeq mirnae, aqjeq ghoer heulof pyeuflar Miqyaer-or, ทำไม ทำไม ทำไมเกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมให้เกิดขึ้น ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นแบบนี้ Aqjeq mirnae Miqyaer nawr heulof-aer bipyeuf lar le. Maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq bae nuima paer ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqjox-aer nya paq nga teu. Nuima paer nar tiqjeq maqnoeq dov-aer nya-awr, หน้ามืดหมดเลย miqdzaq dovlar lanr teuqni ghae lar. Khoerngae aqjox jaceuq nmr lawr nae laer narhaq lar nar, aqdui naqler gar yadawq nga. Teumirnae aqgeu ngae maqjaceuq nya nga-aer nar, aqdui ha nuima paer ngae Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya nga. Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya-eu uqtaf aqjeq par dovlar nga aernar, yaqkhaer yaq-eu jeq dovlar nga. เมื่อไหร่ที่เราโกรธ ขอบคุณพระเจ้าไม่ได้ ยังไม่พอ มีการพิพากษาเกิดขึ้น มีการกล่าวโทษเกิดขึ้นนะครับ โอเค Nar teu taef maqngeur, aqjeq jav nga siq. Aqduimaf jir heulof-aer dur mya laf laer sharnoeq cawq-awr lawr. Nuima paer ngae taef maqngeur. Jeq nga nar, ghawqshaq-aer ghae ngae, เมื่อเรารู้สึกเศร้า เมื่อเรารู้สึกว่า โดดเดี่ยว ผิดหวัง Aqgeu ngae nga aernar, aqdui ghawqshaq-aer ghae ngae, noeqtmq-eu lof-aer maqjav ngae, noeqtmq-eu lof-aer maqza ngae, aer ma, haeq teu ngae, teu ngae nga, aqdui ha Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nyani pyeuflar ngeur mya laf, aqdui-anr jir heulof ghae mya laf, arlawr, ngaq jir ghae lar mya, arlawr, ngaq jir ghae lar mya, arlawr, yawqghaq nav-euq tov ghae nga. Teumirnae aqjox-aer ghae-awr nae kawrma-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya larni, aqjox-aer janrnya nmr laer aernar, guiqlanq shar, guiqlanq shar-euq, arlawr, อธิษฐานนะครับ Nar hawr nae iqtiqjeq nar, laqkhaq ardzaeq-aer caer ngae, arlawr, เมื่อเรามีความสุขมากๆ เราจะลืมขอบคุณพระเจ้านะครับ บางครั้งเราลืมขอบคุณพระเจ้าได้ เพราะว่าเราดีใจมากเกินไปนะครับ Yawqjeq yawf-anr bae nae ciqhuiq ir, yawqjeq yawf-anr bae aqter laqkhaq caer ir, yawqjeq yawf-anr bae aqter guiqlanq huiq khof-eu gar duq le nga lawr. Teumirnae-euq aqjeq laqkhaq caer-eu ngeur nar jir, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq ni ngaeqlar nya de lawr. Teumirnae-euq laqkhaq caer ngae maqaer, nuima paer ghawqshaq-aer ghae ngae maqaer, Miqyaer guiqlanq-anr ja jaceuq nya lar. Aqjox bi jaceuq laer paraer lar mae laer paraer nar jir ni-eu aer ma. Tiqhaeq naqler-awr, lawr, har ghaenya-eu gar nae yawkawr ma-aer ya oe dov nga lawr. Ngeur mae laq? Yawkawr ma-aer nuima paer khawfni yawkawr ma-aer ya taqler dzaw nga. Nar teu aqjox-aer jawrnya na aernar, aqdui mr dzaw gar nae ir nga. เราต้องฝึกที่จะหายโกรธเร็ว ต้องฝึกที่จะไว้ใจ แม้ว่าเรากำลังอยู่ในความผิดหวังก็ตาม สิ่งเหล่านี้พูดง่าย dawq heudeuq ngaeq-eu yawawq-aq ngeur mae laq? Haeq gar ghawqmya ghaq bof laf nga. Gar ghawqmya ghaq aer-eu, paertanq laer, paertanr laer kur-aq, aqbur, paertanr laer kur-aq jae lawr yawtir mirnae-awr, khoerngae ngar jir kur beu nya gar dur mya. Paertanr nar yawtir deuq deuq kur beu-awr, nar paertanq nar tiq yawhuiq deuq kur beu-awr. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. ภาษาลาว nae bof laf jir jav nga de lawr. อ่านไม่เป็นนะคะ maqgui nya nya de lawr, iqbax sarpyaeq ma de, aqsur aqgui nya laer tiqpov แปล naeqlaf nya nar khawf guiqlanq huiqma de lawr. Shaqdui dui ngae jer, shaqdui dui ngae Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya nya jeq. Ngeur mae laq? Aqdui ghawqmya ghaq heulof ghae jawr jeq-aq, teumirnae nawr taef-aer maqngeur-a laer heulof-aer ghaq bif ma de lawr. Nawr taef-aer shaqdui dui ngae Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq nya maqngeur-a laer. Aqjeq mirnae nga aernar, shaqdui dui ngae ghawqshaq-aer ghae irtaq ngeur nar, nuima cawqpav cawqsav lof-aer noeqtmq jeq maqjav lof pyeuf ir. Nar teumirnae aqdui yamr jawr-ar taq ต้องฝึก เมื่อเราฝึก เหมือน tiqjeqpaq mrnya-eu laer laejae ngae, aqter yamr dzawdzaw lof-aer haeq lof duq le nga. Nar teumirnae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu teu jir ni yamr dzawdzaw jeq pyeuf nga laer, yawmuiq jeq ya ngae nawr-aq, aerma awqshoe laqkhaq arjeq caer dzeur nar maqjaceuq nya ni ngae lar nya aer ma lawr. Teumirnae aerkhawf ni aqdui nuijeq taf-aer aernar laqkhaq caer ngae yawmuiq jeq ya ngae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu awqdzaeq mya arlawr nar, myaqmyaq ni tov ghae mae laer tov noeq mya ngaq jir ni-eu. Aerkhawf ni aqdui jir nuima paer lar ngae ghawqshaq-aer ghae ir ngae jir Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya larni ya laejae nga. Aqjeq mirnae nga nar awqshoe yaerbof khoerdeuv-aer yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq laer beu arlawr. Aqjeq baqda bar nae nuima paer lar-euq, aqjeq baqda bar nae ghawqshaq-aer ghae ir-euq arlawr, aqjeq baqda bar nae laqkhaq arjeq caer-euq laer lawr. Teu hmq ya ir nga de arlawr de-aq, Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq jawrjawr mae arlawr. Nar teumirnae-euq maqyanr ngeur nar, arlawr haeq awqshoe heubar baenae awqkhof ler ngae maqyanr ngeur nar de, nuima paer ghawqshaq-aer ghae laqkhaq arjeq caer dzeur-euq ngeur nar, guiqlanq huiqkhof-eu maqngeur nar, กล่าว jeq gar ภาษาไทย nae boftaq-eu กล่าวโทษ ก็คือ daeqlaef-eu nae aqkaq paw jawr paer lawr mae, ngaeqngaeq ngaeq nya laer-euq aqkaq tai aqkaq tai laer ngaeqngaeq ngaeq nya-aer maqpar ngaeq law nya pyeuf-ir mya arlawr. Guiqlanq huiqma laer aer-eu hawr nae-euq nuima paer-eu, guiqlanq huiqma laer aer-eu hawr nae-euq yaqkhaer yaq-eu maqngeur nar, daeqlaef-eu laer teu hmq aqgeu jeq myaqdzaeq-eu nya laer aqdui daefzir baenae yashar sawvlar ya tser mrlar ngawr, ngar beu VS laer janr taq maqlawr lawr. ขอบคุณ VS กล่าวโทษ laer lawr. Nar teumirnae แห่ ลองคิดดูตอนเนี้ย เราเป็นคนแบบไหน เมื่อเวลาที่เราโกรธ เมื่อเวลาที่เราเศร้า เมื่อเวลาที่เราดีใจมาก Maqpaer ghawqshaq ghae laqkhaq arjeq cae dzeur heu smr jeq jav ngae yamq lafkhoer hae, nawr VS lar se, VS lar aernar daeqtsaev-eu laer aer geuf nga arlawr. Daeqtsaev-eu, daeqja haw-eu, daeqtsaev haw-eu laer tov laer aer geuf nga. Guiqlanq huiqma aer-eu hawr nae-eu daeqlaef-eu arlawr, arjeq tor-eu aqgeu hmqmya dzaeq nya. Yawqha daefzir-anr bae tser mr lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Teumirnae, 1 Tersaqlorni deuvma 5 arlawr, deuvzaq 16 lafkhoer arlawr, 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อที่ 16 นะคะ Hae laer taq nga, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yaerbof teudeuv noeqtaq-eu awq-eu gar nae-aq, arlawr, teumyav taef mae. จงขอบคุณพระเจ้า เป็นคำไม่กี่คำ teumyav dawq-anr taef nar teumirnae-euq, hawsher, yaerbof teudeuv noeqtaq de, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq haeq heujeq nae jaceuq nya nga. Laqkhaq caer-eu jeq nae, aermawf geuf nar aqdui jav jeq-anr laqkhaq caer-eu, iqnan aqdui yamr jeq-anr laqkhaq caer-eu, aqdui yawmuiq jeq mr-eu gar laqkhaq caer-eu gar aermawf ma. Teumirnae-eu, arlawr, aqmyanluf laqkhaq caer-eu teu khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-a. Aqgeu ngae maqkaq, aqdui nae yawshar shar sawr haw-awq. Aqdui tsawrhaq teughaq aqjox-aer bidaef mawf-eu nya laer noeq-euq lof-aer aqyawf daef nar, aqdui haq laqkhaq caer mya laq? Caer mae-awr, caer mae-awr. Miqyaer jirtov nga. Miqyaer aer-eu laqkhaq caer caer daef-awq. Laqkhaq caer caer bidaef mawf nya. Nar aqdui laqkhaq caer caer maqdaef nar, Miqyaer jir laqkhaq maqcaer nga teu-or. Miqyaer narma maqtsaq nga teu-or. Teumirnae-euq Miqyaer guiqlanq arlawr, Miqyaer-anr bae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer yawdaef daef-eu jir ni-euq aqyawf guiqlanq-anr jaceuq-eu tiqjeq pyeuf nga. Javluf-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae arlawr, aqdui laqkhaq caer jawr kar-euq javluf-eu jeq-anr, iqnan nawr javluf-eu jeq-anr, ngar teugar taef nuikhanr shir shir tov daef saef-awq laer tov aer-eu maqngeur de arlawr, tov aer-eu maqngeur. Aqdui aqjox-aer nae artiv kovlar nya paq nga laer laejae-eu teu zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Aerkhawfni javluf-eu jeq-anr nuikhanr maqshir heulof heulof-aer jav arlawr, teu nar mrmyawq-anr taef aermawf-eu geuf maqngeur de. Tsawrhaq-anr jir aermawf-eu jeq pyeuf ma. Aqda aqma deuq-or, arlawr, haeq laer ya aer nga. Ngaq ha lawnmr-aq, aqjeq nga cawq yurbaw-awr nae jawr-eu, jawr haw-euq yajawr tov maqngeur mirnae lawr. Teu hmq-eu nar ngaq ha nmr-aq maqpar nya mya. Aerkhawfni iqnan aqda aqma pyeuf-eu deuq-or laer heulof-aer kurcawq ma. Iqnan nawr nawq naeq-aer jawr-eu teughaq-anr bae laqkhaq caer-awq. Arlawr, ghawqmya ghaq ardanq bae ngae-a. Arlawr, heu nar beuq terjeq ngaeq nar-aq, tiqjeq dzaq-anr aernar, saqdawr paq-aer ghaenya laer lawr, teulof-aer paq dur-a. Aerkhawfni Miqyaer-euq lafkhoer arlawr, aqdui haeq-eu lof-aer ya ngaeq peuq-aq, ngar jir teumirnae ngaeq ma. Arlawr, teumirnae nawnyaf laqkhaq caer caer ardanq bae ngae, arlawr, laqkhaq caer-awr tiqkawv lof-aer jawrtaf-eu gar laqkhaq caer lof-aer, iqnan nawr laqkhaq caer-eu teu maqbi byov-ir paq-aer aqjox janr paq nga laer yajanr nga lawr. Nar teumirnae yawqha naeq-aer jawrluf-eu gar laqkhaq caer-eu teu-aq, aerma aqdui Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu lof-aer durler-eu nga. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu laer teugar mawf geuf. Teumirnae ghawqmya jeq jav mrmyawq keuka tsawrhaq jeq ya ur, nawq-eu myawq mr sharngaeq teu lawr dawqtawvluf gharduq teu lafkhoer bae laqkhaq caer caer mr, laqkhaq caer caer daef, laqkhaq caer caer jawr teu khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae de arlawr. Ok, laer ya aer nga. ยินดีต้อนรับท่านที่กำลังดูจาก TikTok นะคะ ขออภัย เพราะว่าไม่สามารถเจาะจงที่ตรงนั้นได้เนาะ Teugar baenae hawlaf hawlaf-aer gui-eu aqcuiv maqdan nya de arlawr, iqbax sarpyaeq ma de. Teumirnae kharnawbav taef ngaeqcawq lar ma teugar nar arlawr, aerkhawf haeq gar bae aqtir-awr jeq arlawr. Teumirnae irtsaq ghae kar-euq 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer paq-aer-eu arlawr, ข้อที่ 17 awqshoebav 18 nar beu aqter bi lar maqlawr lawr. Teumirnae nymrcif nar heu smr deuv lafkhoer bae 16, 17, 18 laer dzawgeuf jeq pyeuf-eu ma. Nar nymr 17 arlawr, deuvyaq 17 lafkhoer jeq paq-aer nga. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Teumyav dawq-anr taef mae tmq jeq. 16 nar, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Nar, 17 lafkhoer nar yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Nar 18 nar awqshoebav heulof manrluf manr mae arlawr. Nymr 17 baenae hawlar ma. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yaerbof lafkhoer aer-eu nawr hageuf mawf-eu jeq shar-awq. Tov taq. Aerkhawf iqbax sarpyaeq ma. Ngar aqgar anr-a laer maqnoeq taq nya mir-aer. Aerkhawf ni tov boftaq. Nawr hageuf mawf-eu lof-aer shar-awq. Aer, ghawqmya ghaq aer-a. Ghawqmya ghaq aer-eu, shar haw dzeur ma, tiqjawr maqbif-a Miqyaer-aq. Teulof ghae bya laf nawmaf jeq. Shar haw dzeur ma, Miqyaer maqbif-a nga laer lawr. Maqpar sharmawf mya teumirnae laer lawr. เคยแล้ว เคยอธิษฐานสิ่งที่อยากได้แล้ว แต่ว่าพระเจ้าก็ไม่เคยให้คำตอบเลย ก็เลยต้องแสวงหาด้วยตัวเอง laer lawr. Tov jav mya lawr. Nar teu-aq, aqjeq mirnae nga laer aqdui yawqha ya hawkhof lar nga de-a lawr. Miqyaer aryamq tsaq nga laf. Miqyaer nuima tsaq ngae, aqyawf-euq aryamq-anr tsaq ngae, aqyawf bifnaeq mae. Aqdui-aq, haeq hmq-anr baenae aqyawf-euq sarjax pyeuf nga teu. Aqyawf-euq sarjax tiqjeq pyeuf nga. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr naeq-aer aqjeq geur nga laer aqyawf siqnya. Ngar ngaq-anr naeq-aer aqjeq geur nga heu laer sharnoeq navmaqtser, Miqyaer ngaq-anr bae aqjeq geur nga laer lawr. Tov bifnaeq nga yawf. Teumirnae-eu arlawr, aqdui geufmawf lof-aer shar, shar-awq. Teumirnae-eu yawqjawr navluf guiqlanq shar teu, Miqyaer guiqlanq jaceuq garkawv taf-aer jeq taf laer paq-aer nar jer-eu. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, aqyawf-anr bae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu teu aryamq nga lawr. Guiqlanq shar-eu lafkhoer aqyawf-anr jaceuq nya nga lawr. Nar, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer aer teu, yufkhav ngae lawr. Yufkhav ngae aqjox shar-eu, จงอธิษฐานทุกเวลา ทุกเวลา jeq. ทุกเวลาในข้อนี้หมายถึง yawqjawr navluf laer aer-eu heugar hmq baenae-aq, arlawr, aqdui aqgeu jeq mrluf sharluf maqkaq, aqgeu jeq janrluf, aqgar jawrluf, aqgeu jeq javluf maqkaq, arlawr, Miqyaer bae guiqlanq shar-eu gar aermawf-a. Nar, irlar garma can ngae khawf guiqlanq shar mya lawr, aqdui ha lawr, arlawr, tiqghaq nav maqnoeq kov haw jawr paq. Nawr yawqgar yawq ir ma, lokeu kar ma laer noeq-a, aqdui lokeu kar teu maqkar ganr-a laer noeq khawfni, arcuiv aqgan ir mya, arlawr, ngar jir-eu arcuiv aqgan ir mya, arlawr, shar yaef tser nar arcuiv yawkawr mya. Aqdui ha gar hawluf deuq gharduq yawkawr lawr maqsiq, 80, 90 laf laer lawr. Teulof kar mya nar teumirnae, or, nar teumirnae aqdui ha yayanr jeq pyeuf de, tmq nar aqdui ha yayanr jeq pyeuf de. อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องระวังนะ Aerkhawfni, Miqyaer bae guiqlanq shar-eu taqngae, aqgeu ngae maqkaq tiqgar paw ir ma laer ngae, Miqyaer laf lafkhoer aernaeq kar-eu, Miqyaer-or, haeq ngar heugar ir ghae de, lokeu kar le, heulof-aer hawjeq laf, ngaq-anr baenae bosav naeq de, hawpir naeq de. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Teumya dawq taer khawf shar hawsher lawr. Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq ma laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga teu. Nar, maqshar ni ngae nar lawr, myavnuiv nuiv taeq-aer nae shar nar bar coeq-ir nga de. Ngeur mae-aq, guiqlanq shar-eu laer paq-aer keuv ngae tiqjawr ghawqmya pov ma-aer-eu, arlawr aerkhawf ni paq-aer pov ma siq. Guiqlanq shar-eu laer aer ngae, myavnuiv nuiv taeq-eu teugar kawv tafle-awr nae arcuiv cuiv aermawf mya. Cuiv cuiv, guiqlanq shar nar myavnuiv nuiv taeq-eu garkawv tafle-awr nae, aqsurghaq haeq gar baenae, guiqlanq shar nar myavnuiv yanuiv taeq-a, maqnuiv taeq nar iqbax naflar laer noeq-eu tiqghaq jawrlawr, tiqghaq nav jawrlawr maqsiq-awr, tiqghaq maqnoeq-a-awr tov-awr. Aerkhawf ni ngar hawr ngae ba noeq haw ma. Ngar noeq haw ma, arlawr ngar jir noeq haw ma ngae. Aqjeq nga aernar, guiqlanq shar ma laer ngae myavnuiv maqnuiv taeq nar teughaq nmr iqbax mrluf-a laer tov noeq lawq nya nga baenae hawr ngae. Arlawr, aerkhawf ni laqhaeq lafnymr cif haeq laer aer ma. Guiqlanq shar-eu teu myavnuiv nuiv taeq-eu aqjeq taflar laer aernar jir, myavnuiv nuiv taeq-eu teu nar, aqdui-anr bae guiqlanq shar-eu gar hawtsov taq nyani, sharnoeq tsov nyani gharduq nga. Aqdui sharnoeq hawsher nymq arlawr, myavnuiv nae hamawr lar-eu jeq sharnoeq paq-aer dur-eu maqngeur nya. Yawjeq majeq, haeq nga, ngaq maeqshi gar baenae de คอม jav nga, กล้อง jav, arlawr มือถือ jav, ไฟตกแต่ง jav, แอร์ jav, ห้องสตู heulof jav. Nar haw ngae tiqjawr laer myavnuiv byaer byaer guiqlanq shar laer haw laer haw. Nar oer khoer heu-aq teu-aq hawjeq nga, teu-aq hawjeq nga, nuinoeq-anr baenae caev-anr lar mya lawr. Teumirnae aqdui-anr baenae teudeuq-anr maqya sharnoeq-anr ni gharduq, aqdui ha guiqlanq shardawq-anr bae tsaqtsov nya ni gharduq, noeqtsov nya ni gharduq laer aqduimaf-anr bae cawba-eu jeq pyeuf nga de lawr. Teumirnae Maernmr maqnuiv taeq nar iqbax pyeuf-a laer tiqghaq maqpar noeq-anr awr. Aerkhawf ni myavnuiv nuiv taeq-eu taq yawzeu baw-awr tiqjeq pyeuf mae. Myavnuiv nuiv taeq-a yawmuiq mae de. Aerkhawf ni nawr lokeu kar ngae myavnuiv taqnuiv taeq-ir lawq. Lokeu kar myavnuiv taqnuiv taeq de, lokar ngae myavnuiv taqnuiv taeq de. Teumirnae myavnuiv bi-awr nae guiqlanq sharnya taef-a. Arlawq, nar teumirnae, nar hawr nae aqdui ha maqmawr haw-eu tsawrhaq khawf jawr paq arlawq. Heugar ฟื้นฟู lawqmur jav nga lawr, guiqlanq shar caw ngae, aerma tiqghaq nav nuima nar lor aqjeq lor hawr ngae gur lar-eu lor laer meuq nar teuv lar-eu lor laer tov jav nga lawr lawr. Nar khoer guiqlanq shar caw ir-eu ghaq lawr. Aqdui nae sharnoeq-eu myavnuiv nuiv taeq-awr nae shar shar jawr ngae aqyawf aqjox teuv lar laer maqsiq nya nar, แล้วแต่สถานการณ์ yaqhaw nga lawr lawr. Nar guiqlanq shar caw tov lof ghae taef nar beu, myavnuiv nuiv taeq-awr guiqlanq shar-eu teu muiqdzaeq nga. Teumirnae aqgeu ngae yamq-anr myavnuiv nuiv taeq, aqgeu yamq-anr myavnuiv nuiv maqya nuiv taeq-eu laer aqdui ha yasiq nya nga lawr lawr. Teumirnae, lokeu kar ngae jir myavnuiv nuiv taeq yawqjawr nav guiqlanq shar mirnae myavnuiv nuiv taeq-aer guiqlanq shar mir-aer lokeu coeq maqngar hae laer tov maqya gaq-awr, tov maqya gaq-awr. Teumirnae guiqlanq shar lafkhoer Miqyaer guiqlanq ja, arlawq, ir ngae lekeuv ngae yamq jir Miqyaer-eu guiqlanq huiqma, nawr sheuqghae naeqlaf, arlawq, tiqjeq maqjav ni shawqsheuq ni laer lawr. Ok, guiqlanq shar lafkhoer jir Miqyaer guiqlanq-anr heulof-aer jaceuq nya mae laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Guiqlanq shar garkawv tafler-awr nae, ok, hawr nae haeqgar yaerbof tiqdeuv jav nya nga. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33, มัทธิว บทที่ 6 ข้อที่ 33. Yaerbof heudeuv nar ngaq-euq gharduq lawr laer nyaef zif taq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv pyeuf mya arlawq. Ardanqbae ngae nae ngaq ha heulof-aer janr gar hawlaf nar ngar yaerbof leudeuv-anr taev ngaeqkeuv mae, taev taev noeq-eu jeq mae arlawq. Aerkhawf ni nawr jir heulof bijav-awq. Arlawq, maqjav ngeur nar teudeuv jir geuf nya taef nga nae. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. ภาษาไทย arlawq, มัทธิว บทที่ 6 ข้อ 33 นะคะ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ laer tov-aer taq nga lawr. Teumirnae yaerbof heudeuq aqjeq aer-eu nya nar, guiqlanq shar-eu nawr geufmawf-eu jeq shar-awq laer nga lawr lawr. จงอธิษฐานสิ่งที่อยากได้นั่นแหละ สิ่งที่ท่านปรารถนา Lafshar-eu Miqyaer ngaq-anr khoer heu geufmawf nya. Tiqpov taef shar nae maqya laer tov-aer nae geuf nya. Tov khawf maqgeuf nya de lar, aqdui ha tsaqtsov tsaqtsov-aer guiqlanq shar, guiqlanq shar-eu. Tiqjeq ngar guiqlanq shar garkawv aer lef nar, ngaq gharduq arcuiv yawteq mae. Heu-aq ya ยอมรับ arlawr. Tiqghaq nar, guiqlanq shar gar yawr gaq-eu tsawrhaq laer jawr-a. Gar aqma Nancy tiqghaq jawr-a, jawrnar-eu guiqlanq shar-eu arlawr. Jawrnar-eu guiqlanq shar mae yawf laer ตั้งนาฬิกาปลุก taq nae guiqlanq shar yawf lawr. Teulmr teulmr laer meuq-a shaw nar, guiqlanq shar mae taf laer. Aqgar jawr khawf teulmr meuq-a shaw nar guiqlanq shar yawf. Toeqmirnae lawr. Nar, tersar gurgawr tov sar laf nar jir tov maqngeur ya arlawr. Aqyawf jir สถานการณ์ hawkhaer aqyawf tiq ghaq taef jawr nar jir dawq ngaeqdov ngaeqdov-awr shar, aqcawq naeq-aer jawr tirpav cmr jawr nar jir aqyawf tiq ghaq taef tov sar mae. Haqmae luvluv-aer tov sar mae, aqyawf nae arpyar daqtaq lof-aer. Teumirnae guiqlanq shar-eu teu jir lawr. Ngaq gar tov civ yawteq mae. Ngar jir aqyawf lof-aer janr laer tov janr haw maqde lawr. Nar, teu-aq aqdui haq nuima keuv-awr tsaqtsov-awr nae aerma tanqsar luf-eu laedzae-eu mawrlar nga lawr. Laedzae-eu mawrlar nga lawr. Ngar haeq laer jav haw le. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shiq ghoeq tser laer bofdov taq nae aqjeq za mawf nya, jeq jav mawf nya, aqjox bipyeuf mawf nya, aqjeq laer bofdov taq nae guiqlanq shar haw-eu. Iqnan ngaq nae shar-euq khoer paqma dir dawqtawvluf ya jir maqnga. Dov-ir tir ngar za paq-aer maqghae nya, maqghae gar keuvni aerma. Teumirnae-euq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf mae laer teulof-aer jan ma nga. Nar, lawr, paertanr, paertanr mae-awr, paertanr heujir aqma nae tser bif. Paerkhanq kanr aqdui ha yawqjawr nav noeq-eu jeq mae. Paer-eu teukanr taer dm maer teu-aq laer lawr. Iqbax sarpyaeq ma yaqnyir deuq de. Paer-aq leukanr taer jav laf-aer nar jir-eu teulof jir maqngeur ya. Aerkhawf ni paer-aq kanr dm ngae yawsar nya สบายสบาย laer nar, ก็เรียบร้อย mya laer noeq mya ngaq gharduq lawr nar teumirnae-euq paer ghanqkanr duqluf ma. Teumirnae aermawf geuf nar paer ghanqkanr jir-eu saqlaq ma nini nae aqdui haq hawluf nga lawr, saqlaq ma nini nae bifnaeq mae. Aqyawf paer ghanq pyav daef heu-ar lawr. Nar ngaq-anr bifnaeq ngae, or ngaq nae duqpoeq laer mae laer taef mae aqyawf lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Duqpoeq mya lawr. Nar hawr nae, ok, nae ngaq paer ghanq irkeuv shawq gar nae uqdov lar paq nga lar nymr pav. Ok, Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 lawr. Ngaq nae tanqshar-eu jeq laer mawf geuf ma lawr. แม้แต่เล็กๆ น้อยๆ hawr ngae laer bofdov nga. Yawqjawr navluf aer gar dur mya aerkhawf ni heu nar-aq, khanqsaer jaev gharduq ngae-eu maqngeur nga lawr. ไม่ใช่เพื่ออวด แต่ว่าเป็นพยานว่าแบบอธิษฐานด้วยสุดใจ หรือว่าด้วยบริสุทธิ์ใจเนี่ย มันมีผล lawr. แล้วก็อธิษฐานอย่างแบบจริงใจ guiqlanq shar khoer nuima keuv-awr nae shar-eu, noeqtsov taq-awr nae guiqlanq shar. Tiq nyiq smr yawq ngaq kawv shaq ghoe tser laer bofdov taq-awr guiqlanq shar khoer iqnan ya jir-eu laer khoer, ngar kawrma-aer tsaqtsov nya paq-aer yawma yawma-aer ghae ya aer nar de. Hawr ngae ngar aqma maqya mawr-a siq. Ngaqma lawr, ngaq-anr baw aqma maqya mawr-a siq. Ngaqma-aer mawrni mawrdzeur maqde. Nar, hawr ngae yamq lafkhoer yaerbof jawrle ngae guitar danqbae-awr nae mr, guitar shar, guitar jir za ngaq nae noeq navmaqtser, khof, ghawqmya mya muiqdzaeq-a arlawr. Nar teumirnae Miqyaer muiqdzaeq-eu jeq laeqhmq naeq taq guiqlanq shar-eu, muiqtuiq khawf muiq-a, kar teu khawf muiq-a, ngar tiqbaf maqya bif-a. Miqyaer nae aqyawf guiqlanq bif-awr, nymq-mr sharnoeq lar ngae bof hawr laer aer paq-aer lawr. Aqjox-a ler teu laer lawr cuiv taef maqngeur-a taef lawr. Nar hawr nae teu taef maqngeur, ngar lokeu sar haw-iq, lokeu sar haw-iq aqyuif aqnyir deuq, ก็คือ lokeu sar haw hae lawr. Aqyawf mirkhanq-anr aqyawf tsaqdawr jeq pov-aer beu, ngar jir yaerbof jawrluf-eu beu, Miqyaer gar mrluf beu, pyur pov-aer nae maqjawr nya maqjawr nya beu ngar jir lawr. Nar teumirnae, or haeq ma-aer laer lawr tov-aer ma ngar jir paq ma doer tov-aer ma. Eu ma-aer eu, ngar nawq yaerbof jawr ma eu, ngar yaerbof pyur maqpov-ir, guitar yawr nyani pyur pov-ir laer ngar maqir ngar yaerbof jawr ma eu. Aerdawq gaqler-eu gardmr nga lawr. Aerkhawf ni guiqlanq shar nga lawr. Lokeu teu hmq nar-aq สติกเกอร์ jir par war-anr nae hiq laer lawr, ก็คือมันดูเป็นไปไม่ได้ pyeufler nya paq-aer maqghae-a. Nymq-mr lokeu tiq mawr ya jeur-eu. Aqlawq nar teumirnae heu nar khanqsaer jaev-eu tov lof maqngeur. Aqdui aqlawq hawgeuf nya nar khawf bi hawgeuf laer gharkeuv guiqlanq shar-eu Miqyaer-anr bae nuima taq coer-eu gar aqlawq heulof-aer bi dzawgeuf ma. Pyeufler nya paq-aer maqghae-a. Aqlawq nar tsawrhaq khoerghaq aerma aqyawf tsawrmyanr maqbi aerdov mawf-a. Nar teumirnae aqyawf yamawr ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf nuima-anr toeqciv nga. Nar teumirnae-euq, or, hawr ngae ngaq nae guiqlanq shar-euq nar teu ngaq nae tiqpov taer shar nae ya laf laer tawr jir maqngeur ya lawr. Nar ur yawqjawr nar yawqnar nar tanqtaeq tanqtaeq shar laf-aer nar jir, ngar jir teunav nav-aer maqbymq law nya. Awqshaer danqbae ngae aer lof-aer guiqlanq shar-eu arcuiv yawbaq mya nga jir-eu. Armya, aerkhawf ni noeqdov lar ngae guiqlanq shar lawr. Teumirnae, or, lokeu tiq mawr yeur nyani gharduq arpoeq damq naeqlaf-eu tsawrhaq jawr-a. Har laer pyeuf-ir paq-aer. Teumirnae nawr ngar, aqlawq, Miqyaer-anr bae aqyawf mirkhanq-anr jeqhu pov ngae, aqyawf tsaq-eu dawrjeq-anr jeqhu pov ngae, aermawf geuf-a aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer janr ngae, mr ngae, aqdui loq-eu jeq, aqdui jav paq-aer ghae-eu jeq, aqyawf bifnaeq laf, aqyawf laeqhmq naeq laf, aqyawf-eu aryamq-anr tsaq ngae. Aqmeq ma laq? Ok, teumirnae hae yaerbof heudeuq nar, ngar ghaq yurduq pyeuf ma laer ma lawr. Teumirnae nawr jir-euq ghaq yur paq-aer, nawr ghaq baqlar mya laer ngae, ghaq yur paq-aer yaerbof tiqdeuv teudeuv laer maqya ghae-a. Aqlawq, ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นข้อนี้เนาะ ก็สามารถหาข้อพระคัมภีร์ที่ตัวเองโดนใจ แล้วก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยึดเหนี่ยวใจของเรา เมื่อเราเจอพายุ ก็คือ aerma shuqbaq aer lof-aer Miqyaer guiqlanq maqjaceuq nya paq-aer pyeuflar ngae, khoerngae yamq lawr. Nuima paer, nuima dav, maqnar ghawqshaq-aer ghae, maqnar laqkhaq arjaev caer ngae, shaqyanq arjaev yatanq puq ngae, teungae aqdui laer jaqlaer bawlar ngae, darkawq tiq hmq baenae nyaeftaeq-awr nae maqbi bawdzae ni nyaeftaeq nya paq-aer ghae-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv jav nar zawr muiq mae lawq. Guiqlanq huiqma, haeq nymrcif ngar jir guiqlanq huiqma laer heulof-aer aer ma ma-iq, guiqlanq huiqma de. Tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq yur guiqlanq nymrcif tsawrhaq-aer tiq yawmyaq nga arlawr. Teumirnae aqgar hawluf deuq khawfni guiqlanq huiqma de arlawr, guiqlanq huiqma. Nar teumirnae nymrcif arlawr, guiqlanq huiqma laer aqdui aer dzawq kar-euq maqngaer nya-eu tiqjeq-aq, Yeqsur Kali nae aqdui-euq daefzir-anr bae kakhof naeqlaf-eu gar guiqlanq huiqma laer maqaer ni-aer taqghae aqyuif aqnyir deuq. Jeq mirnae nga nar yawf yawf ngaef-aer bifnaeq laf. Iqbaxzaq-eu gharduq aqyawf lafyaq-anr kashir-eu khoer, nawr ngar tiqjeq-iq arpoeq maqbif ni-eu, yawf ngaef-aer bikhof naeq-eu, bikhof naeqlaf-eu arlawr, aqyawf-anr jan taef-aer bikhof naeqlaf-eu gar arlawr, guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq-eu Yeqsur Kali nawq-eu zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq ler-awr, nawr ngaq-anr baenae bi kakhof naeqlaf arlawr. Aqdui Kalizaq pyeuf ngeur nar, maqtaeq mya, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 yasiq nya mae laer tov lof-aer maeq lawr lawr. Hawr ngae ngar jir maqsiq nya law nya. Khawfni arlawr, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqyo-anr bae kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Zaqyo-anr bae kharjan-eu tsawrhaq tiqjeq mr laer maqaer-aq siq de. Kharjan-eu tsawrhaq jeq. Teumirnae aqyawf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khargaq-awr, khargaq-eu tsawrhaq jan-eu ngeur nar, iqbax nae buq-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-a jeq. Teunav taef de, aqyawf-euq zaqyo-anr bae, aqyawf nae bifnaeq lef-euq zaqyo leughaq-anr bae jan nar, jan nar-aq jeq. Nar teumirnae-euq aqdui jan nar, kakhof-eu jeq yar-eu, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq paq-aer dur nga laq arlawr. Teumirnae safghawr-eu gar nae teunav jaceuq paq-aer ma-aer, aqdui saflar-anr bae kakhof naeqlaf-eu ghaq-anr bae maqjaceuq-aer aqgeu deuq-anr paq ir nmr. Ngeur mae laf, teumirnae Yeqsur Kali-anr bae guiqlanq huiqma, iqbax kakhof naeqlaf-eu gharduq, heubar nar arsaq saq mae de. Teumirnae-euq haeq-awr sher arlawr, aqbar leubar yawr-ar hawmuiq nga arlawr, ngar tiqtoeq huiq naeq nya de lawr. Teunar aqcawq nae-euq laer wardov arlawr, aqcawq nae janrdov jeq pyeuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur maeq pyawq teughaq laer tov aer maqngeur de nga de lawr. Teughaq mae Yeqsur Kali laer aer maqngeur de. Aerkhawf ni heunar aqbar aqdui ghovshaw lar paq-aer aqbar mawr ngae aqdui ha-anr ghovshaw dzaeqlar mya lawr ngeur ya. Ngaq-anr tov ghae mya, dawq nae yagaq nar maeqcaer myavnuiv nae yamawr nar ghovshaw lar dzaeq mya nga jeq. Teumirnae arlawr, tiqghaq nav, teughaq jir Yeqsur laer teughaq aqbar geuf tov maqtsaq nga lawr arlawr. Teughaq mae laer aer guiqlanq dawqma yamaeq ir nga lawr. Teumirnae-euq teugar leubar zawr muiq nga laer aermawf-eu geuf ma lawr. Guiqlanq huiqma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu laer khawf ni aermawf nga lawr. Teumirnae nymrcif Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma, guiqlanq huiqma laer aer-eu teudawq nae, aqjeq gharduq guiqlanq huiq-eu tiq nyiq smr oeq nga lawr. Noeqtaq-awr nae khawf aernaeq nar khawf yawmuiq nga lawr. Teumirnae laqkhaq maqcaer nya laer noeq ngeur nar jir-eu, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer jeq jav nga laer bofdov-awr sher. Nawr tiqgar nae dawq maqbae nya ngeur nar, nawq-eu jawqlawr jawrlawr sher. Uqduq nae bar kuir paeq ya keuv keuv sher javluf-a jeq nya laer lawr. Paerkhanq aqdui jav nga laer lawr, nawr jawrluf-eu nawr nuirluf-eu teugar jeq nga laer lawr. Hawr nae bofdov. Guiqlanq huiqma Miqyaer, guiqlanq huiqma de, haeq heu gharduq guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma Miqyaer de, guiqlanq huiqma de laer tov lof-aer danqbae hawsher arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer jawr kar-eu. Aqgeu ngae maqkaq arlawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqdui nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu khoer hmq, khoer hmq-anr bae nuima nuikhanr shir dzaeqlar maqngeur nar janr haw-ir arlawr. Awqcoer bar ardanq bae heubar hmq bae yawf le nar, tur ngae nae, Miqyaer guiqlanq huiqma saf haeq iqnan keuvni yawdaef daefni gharduq saf bi ghawr naeqlaf-eu jaceuq-eu siq arlawr. Aqyawf saf maqbi naeqlaf saf maqghawr nyani yurkhof shaw nar maqpar jawr nya nga teu-awr. Teumirnae saf bi ghawr naeqlaf-euq guiqlanq huiqma laer danqbae kar-eu nar, ngaq arbui, ngaq hawqghof, ngaq-euq miqdzaq, ngaq-euq maeqtsoeq, ngaq-euq dzaqdzaq, nawr aer-eu sher, laqkhaq caer lar de. Nawr tiqjawr maqjanr haw ngeur nar, nishawq turlar ngae janr haw-ir. Or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer janr haw-ir de. Arlawr, ngar การันตี ma, nawr laqkhaq caer dzaeqlar mae laer. Aerkhawf ni nawr nuima lafkhoer nae yangaeq nga lawr. Guiqlanq huiqma. Aqdui ha sharnoeq sher, yawqduq yawqyar maqjav-eu tsawrhaq jawrganq siq. Arlawr, dawqdzaq dawrdawr maqjav ni jawrganq siq. Arlawr, teumirnae-euq aqdui javluf-eu jeq hawr mae, laqkhaq caer-awr, arlawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Arlawr, ok, mar nymrcif, arlawr, garnae, heu garkawv hmq nar arcuiv hawrjeq, arcuiv gar naqler ma arlawr. Ngaq jir gar heu hawrjeq mae, ngar ircuf tiqpov dawr de arlawr. Comment guiqlar ma. Ok, nymq-mr haeq gar comment guiqluf gar baenae guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq aerdar laf nya taef de lawr. ท่านใดที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ สำหรับท่านที่ดูอยู่จาก TikTok เดี๋ยวกลับมาอ่าน แล้วก็เดี๋ยวค่อยอธิษฐานเผื่อไปนะคะ Ok, comment tiqhaeq gui ma arlawr. Guiqlanq huiqma de, aqdui ha tiqkawv lof janr naeqlaf lawr. Ok, comment. Deuq irkaf-eu siq. อากาศที่หายใจ มีกินมีใช้ Ok, gar nae เรากลับไป ย้อนกลับไปที่เรื่องขอบคุณพระเจ้ากันนะคะ พี่ทรายบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้มีลมหายใจทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวเราขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็เปโตรบอกว่า Ghaq hawr-eu jawrshar dov-eu jeq bif-euq mae jeq lawr. Guiqlanq huiqma lawr. Ghaq mawrdo ghaq siqsaq jawrshar dov ni arlawr, bidaef naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma laer mawf-eu nga lawr. မင်္ဂလာပါ laer mawf-eu jeq nga. Guiqnya mir maqngeur de arlawr. Aerkhawf ni teumawr bae haw ngae မင်္ဂလာပါ laer gui mae laer nmr-aq noeqdov lar nya. Aerkhawf tsaq maqtsaq maqsiq. Nar jeq nga, canhaw maqde, nawq-eu nymr jawqjawq-aer canhaw ma laer geuf nga-awr sheuqba, aqlaf bafdav dav-aer nawq-eu nymr jawqjawq-aer guiqlanq shar haw ma laer tov-aer geuf nga lawr. Hawr nae อธิษฐานเผื่อให้หน่อยนะคะ สามารถเป็นฝียังไม่หายค่ะ โอเคค่ะ ยินดีนะคะ เอเมน เอเมนค่ะ Nar, paertanr laer kur-aq, ok, ok, sheuqba guijanr ngaq-awr teu nar. Hawr nae haeq gar ภาษาลาว lo hmq-aq jeq aer nga, เวลาเจอปัญหาใหญ่ๆ Arcuiv duqler nga-awr, เวลาเจอปัญหาใหญ่ๆ jeq. โอเค เวลาเจอปัญหาใหญ่ๆ เราจะรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้ายากใช่ไหมคะ ใช่ หลายๆ คนก็เป็นแบบนั้น Shaqdui dui ngae, ok. Jawrshar dov mir-a laq? Jawrshar dov mir-a de, saqlaq-awr de, jawrshar dov mir-a de. Narhaq luf ma de, nyirsaq ma guiqlanq huiq ma de. Laqkhaq caer ngae navmaqtser noeqtmq taf-aer zadzaeq ngae mae. Noeqtmq taq taf-aer zadzaeq ngae, laqkhaq jeq caer ngae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae lar nya nga lawr. เมื่อเราดีใจ ดีใจมากเกินไปก็ลืมขอบคุณพระเจ้าได้นะคะ Aer narhaq luf ma de, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiq ma de. Ok, เอเมนครับ เอเมนครับ Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma. Awqshawr ba maqya gui mirnae lawr, nymr ya gui khof lar nga tae-awr. Ghawq ya, awr ghaq ya lar mir-a. Guiqlanq huiq ma, ghaq ya lar mir-a lawr. Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Guiqlanq sharcaw jeq bofdav laf nya taef de lawr. ถ้าใครอยากจะให้อธิษฐานเผื่อ สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะจบแล้วเหมือนกัน ถ้าเราอ่านคอมเมนต์เสร็จ เดี๋ยวเราอันนี้กันนะคะ อธิษฐานด้วยกัน Miqyaer yawshaef khanqsaer-anr dovlar ni shar nar-aq za taef-a. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 13 lafkhoer lawr, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni guiqlanq shar ngae za taef-a lawr. Narhaq luf ma ghaq yawr zalar nya de lawr, guiqlanq huiqma de. Aqmeq, aqmeq de lawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. ลูกสาวอธิษฐานไม่เป็น อธิษฐานเผื่อลูกสาวให้หน่อยค่ะ ลูกสาวกำลังจะไปแข่งขันร้องเพลงวันที่ 22 ถึง 23 ค่ะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะอธิษฐานให้นะคะ Tsaq mae de. Nar teu nar jeq boftaq-eu lar lawr. Ok. Nar Facebook paw nar heulof-aer comment laf nga lawr, aqmeq de lawr, guiqlanq huiqma de lawr. Ok. Nar teumirnae lawr, aqdui Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq jawrlar kar-eu laer kurcawq maqma-aer lawr, aqjox jaceuq nya lar aernar lawr, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuv-aq 16 lafkhoer-aq, noeqtaq nya taef-awr laqkhaq caer caer, yawqjawr navluf laqkhaq caer-eu khoer Miqyaer guiqlanq jaceuq nya. Hawr nae guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq, yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu lafkhoer aerma Miqyaer guiqlanq jaceuq nya mae. Teumirnae nymrcif heu lawr, tirjir ngar dawqcar jir cardov taq-euq javma aerkhawf tiqjawr-ir maqcar carnaeq ma laer gar nae tiqjawr maqcar naeq-a. Carnaeq ma laer khawf tiqjawr maqcar naeq-a lawr. Ngeur nar ngar nymq-ir ya car paq nga lawr. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18 lafkhoer keuvni laer, tov-aer aqyawf dawq aqyawf-aer tov cardov taq-euq ma. Nar teumirnae aqsur-aq cartsaf-ir mawfnya laer ir nya taef de lawr. Ki ghawqmya kirtav-eu maqbaf laf. Lawqcar ma mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, yawqjawr navluf guiqlanq shar. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui heulof-aer jan-a. Yeqsur Kali-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaq mae. Tersar yawjuq par tiq yasiq heulof-aer aerlawq. Teumirnae heu yaerbof teu smq arjeuq lawr teu canr bae naeq haw ngae ghaq zalar nya. Teumirnae tirjeq dawqcar-eu bymr nar-aq ngar ปี 3 jawr ngae nae armyav khof-a, smr khof oeq khof byan-a jeq nga. Teulof cardov taq-eu heu nar ngaq-anr bae bi cawba gharduq ngar noeqtaq nya paq-aer laer haw ni ngeur-a lawr. Teumirnae aqdui arjir yur nae ca-ir nya taef de. Ok, maernymr guiqlanq shar gar le-anr ma ma. สวัสดีนะคะ ขอเนื้อเพลงหน่อยค่ะ สามารถไปดูได้ที่ 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 16 ถึง 17 ได้เลยนะคะ 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 16 nae 17 lafkhoer ก็คือเนื้อเพลง dawq khoergawr nae yurlaf taef ma. ไม่ได้ คิดว่าไม่ได้ลดไม่ได้เพิ่มนะคะ Ngaqda jawrshar maqdov ni saqluf-a de guiqlanq shar cawr naeqlaf. Ok ka. Nar hawr nae jav ngar siq la. ได้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ Ardov Beqtuvluv gharduq khawf guiqlanq shar caw naeqlaf-awq. Miqyaer gar mrnya ni. Ok, guiqlanq huiqma de. Ok ma-aer, nymq-mr guiqlanq shar caw gar le-anr ma ma-aer lawr. เดี๋ยว TikTok เดี๋ยวมาทีหลังให้นะคะ ขออภัยเนาะ Ok, nymrcif guiqlanq shar caw paq-aer tiq nyiq smr oeq ngaq ghaq aerlaf nga arlawr ngaq ghaq. Nymq-mr aqkar nawr ngar heu ngaq ghaq-eu sarjir nar, nawr nymq-mr bofdav laf nya taef de arlawr. Aqkar nawr ba heu ngaq ghaq sarjir ngae ngar arcuiv myavnuiv byaer-awr nae arlawr sheuqba aqdui haq jawr maqlawr arlawr. Myavnuiv byaer khoer-aq aqma iqbax laer tov maqya lawr maqngeur laer lawr. Ok, ma-aer guiqlanq shar ma arlawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Ma-aer aqdui haq jir-eu gar ngaq nae toeqdav laf gar haw haw-aer guiqlanq shar caw nya taef arlawr. Heu-aq nar, ประเทศลาว mirkhanq baenae jawr-eu aqkar Kalizaq deuq kakhof-eu jeq arlawr, siqbuir lanma-anr nae dzeur nyani kakhof jeq zanya ni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tov-aer nga ma-iq arlawr. Hawr nae heu nar-aq, พี่เชน arlawr, พี่เชน te arlawr, sheuqbaq พี่เชน nga laer maqhaw siqnya nga. Ok, nar พี่ทราย gharduq nar ที่ถามเผื่อให้หน่อยนะคะ เป็นฝีเนาะ saqciq ciq-eu maqtaq ler nya siq jeq arlawr. Hawr nae อธิษฐานเผื่อลูกสาว แข่งร้องเพลง miqtu mazeu saqlaq ma arlawr, yawmuiq nga de. Aqbur yaq dawqcar car-eu แข่ง ir-a jer arlawr, saqlaq ma miqtu-eu aqbur yaq. Ok, nar hawr nae aqyawf heughaq nar, ngaq da jawrsar maqdov-a jeq arlawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq. Nar hawr nae aqdawq Beqtuvluv arlawr heughaq nar, aqyawf Miqyaer gar mrnya ni gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq. Teumirnae tiqghaq tiqghaq-aer ngar toeqdav laf ngae aqdui haqjir sharcaw nya taef-a. Ngar taef taqbi shar lawq arlawr, ngar taef maqshar-awr aqdui haqjir shar maqawr hawluf-eu deuq jir ni lawr. Ok, marnyoe-aer ardanq bae ghaq nae guiqlanq shar ma ma-aer arlawr, lof-aer bofdav laf nya taef-a de arlawr. Ok, guiqlanq shar ma ma-aer arlawr. Miqyaer ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma nawr, ngaq ha-euq daefzir-anr baenae guiqlanq bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae nymq aryamq lafkhoer Miqyaer-or, ngaq ha nawq nae guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daefnya ni khawf nawr maeqnaeq laf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif haegar noeqkeuv mya, พี่เชน aqyawf lar-awr aqkaq Kalizaq-anr bae gaq-eu gar nae-a, Miqyaer hae aqyawf-euq daefzir nae nawq-anr lawrnaeq-awr nawq-eu gar mrluf-eu heu, Miqyaer nawr hawmawr luf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae, Laf-eu mirkhanq-anr jawrluf-eu ngaq ha maernmr aqkaq Kalizaq nafdui dui-eu siqbuir lanrma-anr nae kakhof naeqlaf laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae Laf-eu aqkaq Kalizaq gharduq nawq lafkhoer anaeq ma de. Hawr nae พี่ทราย aqyawf gharduq nawq lafkhoer anaeq ma, aqyawf mawrdo shiqshaq siq lawqmur Miqyaer hae arcuiv maqmuiq-aer nar, mawrdo saqciq ciqluf-eu gar Miqyaer nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, aqyawf daefzir tiqnan sar tiqnan muiqlar luf nawr dzeurlaf ngae-aq, dzeurlaf ngae navmaqtser iqnan nawr cawba naeq-eu gar yamawr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq ha heudeuq gharduq guiqlanq hmq ma. Hawr nae nymq maqya lafkhoer khawf aqyawf mawrdo saqciq ciqluf-eu gar Miqyaer nawr toeqciv-awr heunav tar ardzaeq maqya dzeur-ni nawr naqler ni gharduq nawr dawq ngaeqghae naeq-awr lavsav taqnaeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Hawr nae Miqyaer hae saqma miqtor aqyawf gharduq, aqyawf-eu aqbur ya gharduq Miqyaer nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf dawqcar car-awr nae yakhaeq ir gar Miqyaer-or hae-awq dawqcar car-eu jeq-aq nawq nae bifnaeq-eu lafshawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf ya car dov ghae ngae tiqjawr narhaq-eu deuq Miqyaer yagaq ngae tiqjawr nuima-anr bae toeqciv-awr aqyawf nae car dov ghae-eu dawq leuqdeuq-eu bae yagaq ngae tiqjawr khawf hawr nae nawr gar mrnaeq siq lawq. Teumirnae aqyawf ghaq aqbur ya ghaq mawrdo khawfni nuima shar-awr nawq-anr bae ghaq ghoe-awr mawrdo ghaq shiqshaq Miqyaer hae nawq lafkhoer anaeq-awr nae aqyawf mrnya ni gharduq khawf Miqyaer nawr aqyawf bae ghaq parlanq naeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma de. Miqyaer hae hawr nae aqyawf, aqyawf aqda gharduq khawf Miqyaer jawrshar maqdov gar nawr cawba naeq siq. Aqyawf jawrshar maqdov baqda barnae nuima laqkhaq caer nuisar of jeq byov ir-eu lawr nar khawf Miqyaer hae nawr nymq-mr jawrshar dovlar ni dawq ngaeqghae naeq-awr nuima nuisar of laqkhaq caer Miqyaer hae jawrmuiq jawrshar dovlar ni nawr dawq ngaeqghae naeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae hae nymq-mr ardov Beqtuvluv gharduq khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf Miqyaer hae nawq-anr gaq-awr nawq nae khaer-eu lof-aer aqyawf mrnya ni gharduq khawf Miqyaer nawr toeqmaeq naeq siq lawq. Aqyawf nawq-eu gharduq mrmr-aer yajawr ngae tiqjawr aqjeq aqjox yajawr-eu aqjox yajawr aqjox yangaeq yatmr-eu dawqtawvluf Miqyaer-or nawq-eu gar aqjox yamr la laer nawr aqyawf bae par maeqnaeq siq. Ngae tiqjawr Miqyaer hae aqyawf daefzir tiqnan sar-aer tiqnan nawq-eu lafkhoer ghaq khaqlar nawq nae zmq nya zmqmuiq zmqseu nya-eu nawq-eu ghaqzaq ghaqkhaer pyeuflarni khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Guiqlanq huiqma haeq gar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr baenae Miqyaer nawr aqlaf keuv-awr nawr tiqghaq nav jawrshar maqdov luf-eu ngeur nar khawf nawq aqlaf cawqja-awr nae Miqyaer hae jawrshar dovlarni dawq ngaeqghae naeq-awr tiqjeqpaq narluf nar khawf tiqjeqpaq nuikhanr nuiyanq dawqluf nar khawf Miqyaer nawr nuisar of Miqyaer pyeuf-eu nawr nuisar bif-awr nae jawrmuiq jawrshar dovlarni dawq ngaeqghae naeq siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Ngae tiqjawr Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq huiqma nymrcif ngaq ha ghaqnaq yanaq garkhawf ni nawq nae oe-eu ghaqnaq za-awr ngaq ha yawqghaq navluf ghaqnaq zani Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawq laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae nymrcif shardawq dawqtawvluf heu Miqyaer hae Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqcuiq yawmyanr nya awr. Ok. Ok. Ngar tiq ghaq taer ngaeq ngaeq paer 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 ngaeq ngaeq jawrgar narhaq ghaq duidui lar mir-aq aqyuif deuq. Duidui lar awr. Guiqlanq huiqma de arlawr yawqnavluf tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-awr nae, aerma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu guiqlanq huiqma arlawr. Khaqnar jawr-anr bae mawrjoer taef-a arlawr. Aqnar jawr-anr เวลา 2 ทุ่ม awr jeq ngar lawnmr aerma tirciv yaerdawq khawqnymr nar, yawqjawr navluf yawqmir navluf laer aer ma. Aqgeu ngae mir maqjav nga aernar วันเสาร์ hawr nae วันอาทิตย์ ngae mir maqjav taef nga aerkhawf วันเสาร์ เอ้ย ไม่ใช่ วันเสาร์ ngae mir maqjav taef nga. วันจันทร์ ngae mir khawf nyiq รายการ jav le arlawr. วันจันทร์ ngae mir nymrcif tsawrhaq yawmyaq mir aer ma lawr, yawqjawr navluf maqjawr deuq khawfni jawr paq laer lawr. Teumirnae วันจันทร์ ngae mir ติดตาม taq-anr nae arlawr เพจ teugar aqdir ghaq hawluf-eu teu hmq bae ติดตาม taq-awr วันจันทร์ ngae mir naqli 7 laf-anr nae 8 laf-anr keuvni saqlaq daqyeq lar laer lar arlawr. Nar 8 laf-anr nae 9 laf-anr ngar laer lar le arlawr. Heu nar ประจำ nar วันอังคาร ngae mir nar haeq heulof-aer nga lawr. วันอังคาร ngae mir nar laer saqlaq saqlaq lar le kawv tar อาทิตย์ต่อไป nar ngar maqngeur nga lawr. Nar-awr nae วันพุธ ngae mir nar saqlaq arsaq ประจำ laer lar la. Nar tiqpov-aq nar yawqmir khanq yawf-awr jawr-eu saqlaq arpaq lor, nar saqlaq yawqghaq yawf lor laer kur kur-aer tov bimaeq lar mae yawf. Nar-awr nae วันพฤหัส ngae mir nar zaqguq deuq arlawr ngamaf ma gawr bae laer saqlaq saqlaq aerkhawfni heujaw nar ngar maqngeur arlawr. Saqlaq saqlaq laer tov lof davlar le smq gm byanni jawr le arlawr argm argm laer le heu ngae mir-a. Nar วันศุกร์ ngae mir nar yaerdawq khawqnymr naeq-aer zaqdeuq yaerbof jawr yadeuq gar gar mrcawq deuq laer uiqler-awr nae aqdui ha jawrnan nan guiqlanq sharluf-aer lawr-eu tov lof janr ma. Nar teumirnae lafnyir paw jawr deuq khawfni aer ma. Heupov nar ภาษาไทย pawnae ni-anr le arlawr วันศุกร์ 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 ngae mir jawrnan janr ngaq nan ngae mir lawr. Teumirnae uqcif paw ภาษาไทย ghae janr maqngeur ma-aer yawqgar yawqjawr tsawrhaq jir laf-anr laf-anr-aer cawq bi cawq taflar maqngeur ma-aer laer tov-aer nae ภาษาไทย laer tov lof-aer noeq ma-aer ma. Guiqlanq dawqmaeq-eu jir ni-euq aer ma heulof แบ่งปัน jir ni-euq ภาษาไทย nae arlawr. Nar urma dir ภาษาไทย maqngaeq nya nga teughaq nar jir aqkaq pawnae laer tov lof-aer janr ma arlawr. Teumirnae aerkhawf heupov nar heujaw nar aer ma วันศุกร์ heujaw nar วันเกิด caf le arlawr ngaq ha วันเกิด lawr. วันเกิด janr le. Nar teumirnae วันเกิด janr teu nar bala arsiq arsiq-aer lawr tsawrhaq aryar ghaq dzaeq jawr mirnae bala arsiq arsiq-aer nyiq siq tiqpov nav nyiq siq yurgawf la tiqpov nav smr siq yurgawf la laer yurgawf nae tov janrnaeq le lawr. Teumirnae lar nae cawqcawq taf-ar nya taef-a. Nar วันเสาร์ ngae mirnar maqjav, aqjeq mir maqjav nga aernar, jav lawr hawrkhawf aqdui ha-anr bae maqmawr lar lawr mrjawr jawr mir pyeuf mir-aer, วันอาทิตย์ ngae mir aqjox janr nga laer วันเสาร์ ngae mir janr jawr le teumirnae maqjav. Nar วันอาทิตย์ ngae mirnar saqlaqma maqlir hawr nae saqlaqma niqniq lar mae lawr. Nar ghoe-nae won won heulof-aer javluf ma de lawr. Cantae nae haw-ir nya taef-a aqkaq outreach laer lawr. Nar ช่อง YouTube nar khawf sardawq khawqnymr laer lawr. Ghaq mir-a nymrcif-aq lawr. Aqmeq lawr, aqmeq aqmeq de. Guiqlanq huiqma de nyir-eu guiqlanq huiqma de. Aqmeq guiqlanq huiqma de. Narhaq muiq mir-a de lawr, ghaq saflar mir-a guiqlanq huiqma de. Mar nymrcif-aq lawr haeq gar nae saq-ir ma mar-iq lawr. 1 ชั่วโมง geuf laer aer nga awr soeq-awr, 1 ชั่วโมงครึ่ง byanlar nga. Mar-iq heugar nae ghawq-ir ma de lawr, yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq laer heulof-aer dawqsaq saq ma mar-iq lawr. Awr, car-aer bisiq bigaq-eu jeq ngar dawqcar heubymr pyeuf-eu kaq bae bisiq bigaq-eu jeq arciv ngae mawf mya. Warti 28-anr lawr, warti 28 bala heusiq-anr baenae ฟื้นฟู jav le. Teumirnae aqsurghaq oe mawf nar oe nya mae de. Oe mawf nar oe-awr nae tiqkawv lof-aer aerma guiqlanq shar caw jeq jav, การแสดง sarkir kamq-eu tov lof jav ma. Nar teumirnae oe-awr nae lawr, guiqlanq shar caw naqliq khof lavgeuf-anr bae danqbae ma lawr. Nar teumirnae oe-awr nae cawqcawq tafle nya mae laer heulof-aer kurcawq ma de lawr. Mar-iq lawr, heugar deuq-anr nae ghawq-ir ma mar-iq de lawr, yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf de. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ Kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr noeqmuiq ma.